Maradibi asane ajak dini mekedekan kumpul ngajak keluarga kadirasa yang mengipi nepukin unduk nejani sing ada ciri saget ngalahin mati. Hidup mati totuah titah yang widi, hidup di gumine tuah nyalanin karma. Ya diastun sebet ne rasa yang mekejang subeng ikhlasan pejalane ke tanah wayang. Amoring acintia nyujur sunia loka melah mejalan mogi pole suarga. Amoring acintia mekejang dadi kenangan selamat jalan nuju keabadian. Dumogi antar kicen pemargi mewali kesangkan paraning lumadi.